Конторова Марфа Николаевна диэн бу Бүлүчээн олохтооҕобут. Кэргэним Константин Михайлович диэн отобу дьиэбит таһыгар үлэлиир балаҕан туттан бадаҕа 14 сылтан үлэлээн эрэбит балаҕаммытыгар үлэлээн эрэбит. Бу биһиэнэ бу көстөр үлэлэр буолла ити художественно-прикладное искусство диэҥҥэ киирэллэр. Отол олбохторбут, хөрүөлэрбит ола чыыста туох хахалы традиционный үлэлэрди. Кирдээх, хохтоох, өр нудно үлэ диэн тахаллар. Оттон оскуола оҕотун алтаһыл дьарыктаатыбыт. Онтон туран биир үтүө күн убурнадзордар кэлэн бу үөрэҕэ уохха үөрэппэттэн буолан бу икки сыл буолла оҕолор дьарыктаабаппыт. Мин бэйэм бастакы дьарыгым диэн уопсайынан ыалдьаммын бу һылгы иигинэн, хааҕынан, эмтэнэн мин ото бу туохта хонто устунан бу дьарыктана сылдьабын. Бу холобур бу илиигэ бу маннык туохтыырым бу туохтыыр массажтыыр бу маннык маннык олбоҕу оҥорон баран оҕолор холобура хаамыахтарын сөп оҕо ити били тарбахтара моторика таһайдар диэн ааттыыллар оннук гыныахтарын сөп түмсүбүтүгэр үс бу улууспут маастардара бааллар Конторов Клеопатра Петровна Морозова Матрена Иннокентьевна диэн онтон ити бу выставкалыһы дьэ Клеопатра Петровна бу республика маастарыгар бу бараммыт дьоттон туохтаһыахтаахпыт көмүскүөхтээхпит.